بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Bann erer komin oubien flagran ki nou fer dan lemwa de Ramadan. Parmi bann erer dan mwa de Ramadan, boukou nou pa kone ki anil roza, ki afekte nou roza e ki bann zafer ki sunna dan roza. Sirtou bann zenn de zordi zour, dan gran mwa de Ramadan, dan leta roza, zot fim zot sigaret. Kan dir li, to pa kone eski sigaret kas roza, li dir ou, mo pa finn bwar, ni mo finn manze. E ou dir li ki ninport ki kiksoz ki desann depi dan to lagorz, li kas to roza. Li pou dir ou, non, mo finn tini lafime la. Alor, mo pa finn fime. Alor, sa se rezonnman enn tipe bann zenn de zordi zour, par mank de konesans. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين." Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala anvi dibien pou li, li pou akord li lakonpreansion de din. Dan aprann din, se pilie mem de lapratik de nou din. Parmi bann lezot erer, se nou mal servi nou lalang. Se enn size ki nou finn fini koze lor la. E lot erer, se gaspiyaz dan ler sehri e sirtou ler iftar. Iftar finn vinn enn rasanbleman kiltirel zordi zour, kot dapre nou konpreansion, bizin ena bife ouver. Bizin ena tout sort gato e labwason, e nou konn bien komie gato reste e komie met dan poubel. Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan Koran, "وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين." E manz e bwar, e manz e bwar, e pa fer gaspiyaz. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa kontan bann ki fer gaspiyaz. Alor, imazinn zot, nou finn fini fer sakrifis de nou vant e nou bann dezir pandan enn lazourne, ler iftar, kot nou ena pou fer dwa, e nou kone sa ler la, dwa, dan sa ler la, dwa li aksepte. Alor, dan sa ler la, nou pe fer gaspiyaz de manze, e Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, li pa kontan bann selwi ki fer gaspiyaz. Erer ankor ki bann mizilman zot fer, bien komin, se nou pas nou lazourne dan dormi. Nou roza, alor nou dir nou dormi enn zourne, nou pas nou lazourne dan dormi. Sazes ki ena dan sawm oubien roza, se ki nou santi sa lafin la pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kouma bann seki pe dormi, zot pou santi sa lafin la? E erer ankor ki bien komin parmi bann zenn, se boukou zot zwe game pou fer letan pase pandan roza. Li tou sinpleman parey kouma sa dimoun ki pe dormi enn zourne la. So roza pa finn profit li. E enn lot kategori bann personn, se bann personn ki pas lanwit. Zot pas lanwit pandan mwa de Ramadan dan bann kiksoz initil e pa profitab, e ziska mem de rakat tahajjud zot pa resi fer sa bann personn la. E konsernan namaz, bann premie semenn masjid plin, answit boukou sove depi namaz. An jamat nou pe dir, nou pa pe koz tarawi. Namaz jamat mem ena boukou fini sove, sirtou fajar. Alor, boukou sove depi namaz jamat dan mwa de Ramadan pou bann rezon insinifian, nou kapav dir li. Sa se enn sign ki nou leker li malad e de lipokrizi dan nou. E dernie erer, se lexizans de bann fami pou fer bon gato toulezour oubien bon manze toulezour. Sa madam oubien sa tifi ki dan lakwizinn la, ki pe vinn esklav dan fer bon gato, bon manze toulezour pou so misie, pou so frer, li pa pou kapav fer ibadat. Si sa misie la pe gagn letan pou lir Koran, pou fer tarawi, me kan sa madam la oubien sa tifi la pou gagn lokazion pou fer ibadat apre enn zourne ki li finn pase dan lakwizinn? Alor, li nou responsabilite antan ki misie pou nou diminie fardo de sa madam la, afin ki zot osi, zot profit de sa Ramadan la. E nou termine par dir ki konn nou din, aprann nou din, se labaz mem, afin ki nou pratik nou din kouma nou bizin, e nou dir, "رب زدنا علما." O mo Rab, ogmant nou konesans. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.